Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih teman-teman sudah klik video ini. Terima kasih juga teman-teman yang sudah subscribe di channel ini ya teman-teman. Ini hasil kita mancing hari ini ya teman-teman. Mancingnya umpan lumut ya teman-teman. Pakainya lumut kasar. Nah, ini ada beberapa ekor ikan nila. Alhamdulillahirabbil alamin. Oh ya teman-teman, terima kasih ya yang sudah subscribe di channel saya. Terima kasih juga kepada teman-teman yang sudah selama ini mendukung channel ini ya teman-teman. Jangan lupa dukungannya ya teman-teman, seperti like, komen, subscribe-nya ya teman-teman. Untuk teman-teman yang baru bergabung, pastikan ya teman-teman like, komen, dan subscribe-nya ya teman-teman, sebagai bentuk dari dukungan kepada channel ini ya teman-teman. Ini ya teman-teman hasil mancingnya tadi itu. Setelah sampai rumah nih masih hidup sebagian. Terima kasih sudah menonton sampai ke detik ini. Terima kasih yang sudah subscribe di channel ini. Bagi teman-teman yang baru bergabung dan menemukan channel ini, jangan lupa like, komen, subscribe-nya ya teman-teman. Terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.